Sizelwe umntwana. Siphiwa indodana. Siphiwe nendodana. Yes. Hallelujah. Be seated, please. Unto us a child is born, and unto us a son is given. A son is given. We thank God that you are here, and siyabonga ukuthi uNkulunkulu uphakamisile waze wafika namhlanje. Amen. Let's decode the mystery of Christ. Let's decode the mystery of Christ. It's our last Friday, go 2025, right? So let's talk about Jesus. One of the things I want you to understand here, we are told about Jesus coming into the world, Jesus coming into the Before he came, we were told that he will not come as a fully or full grown man, but he will be born. But he will be born. So he will not come from the sky as a man who's already matured. He will come as a child. Niyangizwa God? So now that speaks to you and me. Lokho kukhuluma nami nawe ukuthi whatever it is you want to do, it will start at a very low level, then it will grow into being great. Sizwana God? So Christ came as a baby upon this world, like we decoded on Sunday, and I understand abanye benu ama-custard kungenzeka ayivalavalile enye indawo, kodwa nje siyaqhubeka khona lapho. Hallelujah. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Kanti elikaJesu lela. All right now, he was born, he was born. He came via Virgin Mary. He came not because oh Mary, not Joseph, bebafuna indodana, but he came because heaven wanted a king, a ruler on earth. And Jesus was born. And Jesus was born. So now when we're told that the son, a child is born, that's the entry point of divinity, the entry point of divinity. Kungena manje kwezulu emhlabeni lisebenze ngokuphelela kwalo. It will come through child birth. Sizwana kodwa ngani? So now that's the entry point. Heaven chose deliberately and intentionally while being prophetic and significant. What did heaven do? Heaven chose growth. Number one, heaven chose what? Growth. Number two, heaven chose birth. Izulu lakhetha ukuzala. Number three, heaven chose what we call maturity, obscurity, and stages and development. Izulu lasikhetha lezinto ukuthi kuyoba khona ukuzalwa, kube khona ukukhula kwalento siyilethe emhlabeni, kube nezigaba, stages for this what we're bringing, the gift we are bringing to the world, and it will be hidden. It will be hidden, although revealed to many, but he will be hidden while he's walking in front of them. If you read the Bible very well, you will know that Jesus, most of them, they knew him as a carpenter before they knew him as the Christ. It was heaven's way of hiding him while he's growing before them. Ngoba izulu liyakwazi ukukufihla phambi kwabantu, bangakuboni ukuthi ubani, bangakuboni ukuthi uphethene, and it's the parting of heaven. Izulu liyathanda nje ukuthi umuntu omkhulu lingamenza akhulele phola, limenza akhulele bhodli, limenza akhulele waya waya, lingamenza akhulele iraka, but kube kune-greatness ngaphakathi kwakhe. Alinandaba izulu ukuthi uzalelwa kuphi, but lona limqoka ngokuzalwa kwakho, ngoba ukufika kwakho kusho ukuqala kokugcwaliseka kwalento izulu elifuna ukukwenza kuwe, ngawe, nasendaweni la uvelele khona. Bakhona kodwa abantu bami la? Heaven chose. Just like izulu lakhetha mina nawe, lakhetha ukuthi asizalwe, noJesu lakhetha ukuthi akenze njani akaza. As we are here today, izulu lihlanyela izinto ngaphakathi kwakho. Heaven has planted some things inside of you, and a lot of people will make you doubt that. And I know bekuma gatherings izolo, ma family gatherings, abanye abantu lendlela bakhulume ngayo bakwenze wazizwa umncane. Mina, I'm your prophet. I'm here to tell you, if you were just a nobody or nothing, izulu belingeke likulethe la mhlaba. Izulu lakuletha kulo mhlaba because labona ukuthi a great person like you is needed on this earth. Akunendaba. Akunandaba ukuthi undlulephi-ka, lokuthi nje ula kusho kona ukuthi izulu malibheka wena libheka umuntu omkhulu. Azathi umahubo, "You are fearfully and wonderfully made." So lokho kusakhaza kona ukuthi according to heaven you are bound to be feared. Bazokwesaba abanye abantu. Sina abanye abakhulumi kabi ngoba abakwesaba. Yilo valo oli-activatayo mawuvela lela likwenza benze njani, bakhulume kabi ngawe. But I'm here to announce today, you are about to be feared as you are about to cross over. Nabangabesabi bonke nabakwesaba, nabangahlonipha bonke nabahlonipha, in the name of. I love this now. So now, obscurity was chosen by God before opportunity. Obscurity was chosen before opportunity, before open portals. Izulu lakhetha ukuyifihla into kungakavuleki, liyavala. Phinde futhi, izulu kungakavuleki liyavala. Izulu lingakakufaki endaweni, liqale likufihle. As you are here, you think you are broken. Izulu lisekufihlile. On the day la uyovezwa khona and on the year la uyovezwa khona, everyone will know your name. You see, masekaziveza ubaba asayidingi i-introduction. UJesu masekavela bese nabantu bazizela kuye. When God introduces you in 2026, emsebenzini bokhala iy'nyembezi, abekho labantu laba emphola basekayazi lento zoba yiyo futhi abakuzwa bakwaza, kodwa ungakhathazeka. When God reveals you in 2026, they will know why he has hidden you for a long time. Awuhlupheki wena, ufihle uJehova. Awukahlaseleka, ufihle uJehova. Awukabambezeleka, ufihle uJehova. Awunenkinga wena, usafihle uJehova. Ukubeke labangeke bafuna ukuzihlanganisa nawe khona. He's choosing this. He's choosing this. I know that you wanted God to give you maybe a car this year. Unfortunately, you didn't have a car. But what I love is this. Nanoma ikari ungakayithola, but solo sentendeni. Yosayina sakho. So now, awayakhi le ndlu okothi uzoyakha, but I'm still in the hand of the living God. Abekho nabantu angashadi njengoba benthe nizoshada, but I'm still in the hands of God. As long as I'm in the hand of God, something great is about to happen. As long as I'm hidden in God, something good is about to happen in the name of. So lokho kukhulu okuzayo kuza nawe, kuza ngaye, futhi kuzela abantu abaduzane nawe. Usina okunye okwenzeke lo nyaka kwenzeke kwenziwa ngabanye abantu, bekungenziwa uwe. But as we enter 2026, God is about to trust you with izinto ey'nkulu. I prophesy a season of Genesis. Kuyoqalwa uwe, kuyoqala ngawe, in the name of. You see now, if you are in a season in your life where you feel what you call being hidden, ngifihliwe, abangizwa, abangithandi, abangibona, and I feel like izinto zislow, I'm slowly unfolding, and I feel like lana ngiyatraineka, ungakhathazeka. That's the training season of the Father. Abangizwa laba. That's the train. You are not yet in the battlefield. You are still in the barracks. Usatrainwa ubaba. You see now, mawuthola i-knowledge uzungathi ungayisebenzisa. KaJehova kuthiwa ibambe. When the time is right, I will unleash you. This is not the punishment. I know some of you are saying this. Nisho kahle ukuthi impilo yakho ifana ne-punishment. This is not a punishment. This is preparation season. Masingena Project 26, you will see why God delayed it. You are about to see another dimension in the name of. The child dimension is where God protects the gift while he is building the vessel. You might have the most powerful gift ever. Lento engaphakathi kwakho, lento obandiswe yona uJehova, njengoba silo Sunday sathi yilo owayembethe owanikezwa ama-gifts. Lo owayenjani embe. But the challenge is, no matter how great you are, you see now, or the gift that is in you, no matter how great it is, if the vessel can't contain it, the gift and the vessel will be demolished and it will be damaged or rather contaminated. Okunye kuyafa, hayi ngoba kungenamandla, lesandla esibambile asinawo amandla okusibasa. So he is still building my capacity. Yes, I am powerful, but he's building my capacity to wield the power. Angazi ngikhulume nobani la. Le nto efihleke kangaka kule minyaka emingaka, God is about to unlock it. I stand as a prophet. God is about to unlock it in the name of He's protecting me. He's protecting me. I feel like God is punishing me. No, He's protecting you. I feel like I'm not given the opportunity. No, He's protecting you. I feel like people don't recognize me. Don't worry, He's protecting you. Ubaba uyakuvikela, akakuzondi, uyakuvikela, akakwenyanyi ubaba, uyakuvikela. Why am I not yet greater? Uyakuvikela. Why am I not yet at the top? Uyakuvikela. He would have never given you wings to fly if he never thought you will soar even higher. Bekangeke akunikeze ingqondo ecabanga izinto ey'nkulu kangaka akakwethembi ukuthi one day uyosibamba. Bekangeke akunikeze. Abanye balele, abanye ubahlwele, abanye bayamboloza, abanye bayambulaza, abanye balahlekile, kodwa wena uyayibona indlela. Kushoda into encane. Some of you, into eshodayo akuyona into enkulu, into encane. And I'm here to tell you, as we're going to cross over, God will unlock it. God is going to unlock it in the name of Hallelujah. And then it says, a child is born, but a son is given. A son is. When we talk about son, we're talking about the donation of heaven. This is the activation of the gift after the vessel has been completed or the vessel has been prepared to its optimum level. Sina masekakwakha uJehova waba yilento ayifunayo as a vessel, le gift eyaphuma ezulwini iphelele ubese uyayivulela. Once I am the prophet he wants me to be on the outside, he then unlocks the prophet on the inside. Then I will prophesy everywhere I go. Angazi ngikhuluma nobana. Ubaba losomabhizinisi ebekade avaleleka la ngaphakathi uyakuvulela namhlanje. The intellectual evalele ngaphakathi kwakho uyayivulela namhlanje in the name of What's this now? The child comes from and through the mother, but the son comes from the father. What is all about? The child, umntwana lithi uyazalwa via the woman, but the son comes from the father. It is the mother that is given the authority and the capacity to raise the child, but what lies inside the child needs the voice of Yeshua. You see, bantu bethu singabamixa kuzo zonke iy'kole, kodwa le nto engaphakathi ibangakanyathela endlini kaJehova angeke ibe activated. I don't know who you are. Abanye ngiyaqala ukufika namhlanje, kodwa nizelani into engekho, nizela ubaba oreleasa le nto engaphakathi kwakho. Somebody say, "Lord Jesus, release it this season." The son dimension is identity, legality, and rank. Mase sikhulula umuntu actually the son in you, le ndodana engaphakathi kwakho, sesikhulula i-rank manje. Sesikwenza i-reference point. Bathi ngeke basasho nje ukuthi uJesu kuphela, bazothi uJesu wakuloya prophet loya. uJesu waloya mama loya, uJesu waloya sisi loya. Sesikwenza i-reference point. So ubaba soletha i-revival ngawe kulesi. Angazi ngikhuluma nobana, but okuhle nokukhula nokunamandla kusazowenzeka ngawe in the name of You see, if you think the son is just Jesus arriving, no, that's the Christ being revealed. That's when the son will be given, kusho the Christ. The one who fears no crucifixion. Lona ongawesaba ama-critics. Lona ongakwesabi ukunyembelwa nokugxekwa abantu. Lona ongaphakathi kwakho akayisabi into engenziwa abantu. Lona ongaphakathi kwakho akayesabi into ongabhekana nayo noma kungaze kuthiwe inkulu kangakanani. Ngakho besithi iBhayibheli mkhulu ongakithi kunalo osezweni. There is something in you that the devil cannot touch. Wathi noma uthinta uJobe, iBhayibheli lathi ungayithinta inyama, kodwa kunento engaphakathi angeke akhona ukuyithinta uSathane. I stand as a prophet. You will become untouchable this season. They will not touch what God gave you this season. In the name of Authority is entering your house as we speak right now. We're activating it right now. You see lamagunya bawathatha sewabuyisa namhlanje. Indaba ukuthi udleni izolo mina iphila ngaphakathi kwakho, sebakulindele ukuthi uwe, bakulindele ukuthi kuvaleke into zakho, bakulindele ukuthi next year ungabuyeli emsebenzini, sebalindele ukuthi umntana next year ayithole indawo yesikole. I stand as a prophet. Lo Nkulunkulu owenza inyoka yabamba isandla sikaPawula kodwa wavelwa iphonsa emlilweni, ngisho njalo nakuwe. There is no charm that can work in you. There is no jinx that can work in you. There is no incantation that can work in you. In the name of somebody say, "I'm set free." Shout again, "I'm set free." You see, I know ukuthi izolo bekuyi-seven colors. But namhlanje is the last deliverance service ukuthi ungazibamba ube formal. Akuyona indawo yokuba formal le, indawo yokulungisa izinto, kuse-workshop la. Silento yakho yokubamba isimilo ungazi ukuthi uye kuyokotiza somewhere lana sesontweni la ayidabuke le novi namhlanje. Somebody say, "I'm breaking out." I memeza like a believer, "I'm breaking out." So I'm breaking out. Let's go. And the Bible says, when the son is real, we are not told much about the child. Asitshela kakhulu the child, but nge-son siyatshela. Kuthiwa the government will be upon his shoulders. The government will be upon his shoulders. Ngeke kube noJesu angabusi. Angizwa mina, angizwa. Ngithi mina angeke ube noJesu angakubusi. You see, when you have Christ, he becomes the head of state in your life. He controls the way you walk. He controls the way you talk. He controls your circus. He controls your family. You see, kunabanye abantu efuna ukubuyela ekhaya usho kahle kukhala sikaKristu isicathulo la. Bangizwe abantu, akuyona ikhala ey'nyanga lela, akuyona ikhala amadlozi lela, akuyona ikhala emithi lela, kukhala likaKristu ibhuzu kule ndawo lena. In the name of Jesus have the last say. Kusho njalo nje nasemsebenzini abathi hayi man bhasha lathi Jesus have the last say mana. The head of state ithi cha. Ah, the head of state uthi cha, lo founder walempilo yami uthi cha. Yabakutshela ukuthi hamba ukugeza ina kuphi kuphi ukuze uzongena unyakeni omusha uright, batshela ah, father ah, uyala lo baba ongaphakathi. The father says no. The father says Government is upon his shoulders. And when you read the Bible now and you look at what we call shoulders, in the Bible, sizwa ukuthi ama-shoulders bekaphatha number one ama-yokes. Number one ini? Ama-yokes, amajoke bekabekwa kuphi? Emahlombe. Number two, keys. Number three, dominion. Number three, what? Dominion. You've seen even noma kuthiwa kugcotshwa amakhosi, thatha isword ingabekwe ekhanda kodwa ibekwe ehlombe, phinde ibekwe kuphi? Ibekwe ehlombe. Those who are in the medical field, they can tell you kuba nalezi zinto ezila. Ya wena mawungazazi lezi zinto ezila uyothithwa umuntu wrong. Uyohlonipha nomuntu wrong ngoba lezi zinto ezikuphi ziyachaza ukuthi lo muntu umephi kule medical field and uvumeleke kusebenza azafikephi. Kuthiwa ke manje Kristu makangena emhlabeni, the government will be upon his shoulder. Nosothi ayikho isystem angayibuza uba yonke isystem ireporta kuJesu wakho. Abangizwe laba, yonke isystem noma yathiwa yayigebengu ine system ibuswa uJehova. Masibiza igama likaJesu igebengu ziyaqothama, abekho labantu laba. Masibiza igama likaJesu nabakidnap abantu bethu bayabadedela. Abangizwe laba, mina ukhuluma nami nje kule week, leviki lena, solo bangibhalela usibani ulahlekile, usibani akasatholakala, ngivele ngimemezele bathi sowutholakele. Nasimemezela nemasibiza igama lakhe, something has to happen. I prophesy in your atmosphere, something is about to happen. Something is about to happen. Yokes are about to be broken. Keys are about to be released. In the name of this season, you will dominate. You thought you were in danger. No, you are the danger. You thought they were threatening you. You are the threat. Wena ucabanga ukuthi labantu bayakuthreatenisha, wena uthreatenisha bona, ngoba khona bangakake bakhuluma ngabo, khona bangakake bakhuluma nabo, kukhulunywa nawe ngoba uyi-threat. Somebody shout, "I'm a threat." Somebody shout, "I'm a threat." Lithi uJesu wathi azalwa nje, sekuphele nje just iminyakana nje, iBhayibheli lithi uHerod wathi akubulawa kwasana, because uze ungazi ukuthi akasekuzela omunye ozomsusa esihlalweni. Wena bocabanga ukuthi uma usindiswa kuyoba mnandi. Uyi-threat wena. Kunabo-anti ebebenza ungathi banizwa, kodwa manje le nto abayenzayo seyibonakala ngoba sekunawo phahluke manje nihlangene Cambodia asovaleta, ngoba ngutshelile ngathi ithe bahlangane, ufike uhlale nje phambi kwabo uthi singakadli camro simianta liba santa kapayane uyabasani yakho mandeli yakho babakuveza okufihlakele la, babakuveza okufihlakele. Iyasebenza lento athi uJeremiya ngumlilo namanje ngawudedela okuhlanyelwe ngakho kuyasha namhlanje, okuze neyivakashi kuyasha namhlanje, imimoya ebhedayo ngakho iyasha namhlanje in the name of. You see, some people, when they think about Jesus, they think heaven just sent a boy. Bathi nje wasend umfana. Uzona bakhuluma ngaye in other religion ukuthi bakhuluma nje ngomfana. They don't see the kingdom administration upon him. They don't see the power to rule upon him. His leadership is undermined from the pit of hell. But ukuthi abantu abayi-appreciate, abayi-acknowledge futhi abayiboni lento engaphakathi kwakho, lokho akukwehlisi. Abangizwa laba, lokho akukwehlisi. Nokungazuthi ilanga liyabanda, kodwa mawuphuma uzoshalala, no matter what they say. Lokho abakushilo ngawe angeke kuyiguqule lento engaphakathi kwakho. Engiyamemezela namhlanje, Jesus is Lord. Ngisho kuphela unyaka ngemva kwethu, angeke ishintshe lento. Jesus is Lord. Abekho labantu. Jesus is Lord. Lento siyoyisho sesiqhothwena ngesibhamu, sithi Jesus is Lord. Uyinkosi uJesu. Christmas ibe mnandi noma ibe yimbi, kodwa Jesus is Lord. Sifike bonqamnyeni noma sibedlala, kodwa Jesus is Lord. Seven colors ibikhona noma ikade ingekho, Jesus is still Lord. He's still Lord. I'm not where I want to be, but I thank God I'm not where I was. Jesus is Lord. I've not yet received what I want, but I thank God I received Jesus. Jesus is akiwe ngapha nangapha, izitha ngapha nangapha, kodwa Jesus is Lord. Ngoba simbiza kunameva, simbiza kuney'nhlamba, simbiza kuney'nkinga, sibona simusho Jesus inkosi ebusayo futhi uyinkosi. Yenza njani? Sitshayele izandla uNkulunkulu. It's not just a thing. He rules over systems, because some of you, you think that he's just ruling in your heart. Once ungaba naye ngaphakathi kwakho, lo Jesu ubusa yonke indawo. Ngakho uthi uvele bathi une-pride, uma ngabe uthi angishongo next nje, ngivele ngahlala la, but sekukhona abanyakazisayo. Lento engaphakathi kwakho inyakazisa amadimoni ayikhuluma. Lento engaphakathi kwakho yenza iy'nyanga uma uvela zincaphe, zithi mncane ya. Yenza abantu abapretendelayo kube nento la ngaphakathi ethi ngivi. Isithi ke sibasenkosini thina, sibasezulwini Baba. Angeke sinyathele into ezwakalayo, angeke sinyathele into ezwakalayo. In the name of Your presence will be felt, your voice will be heard, and your touch will be felt. Ngeke kwenzeke sinyathele okungabonakali. Athina masiluma kuyazwakala. Siya-cross over nje sogcwalisa imatosa, bayoze bathi sinenyoka. Bayoze bathi hayi bathakile, bakulanda ngani ngani, hayi batshele ukuthi thina sinenkosi elandaba. Thina sinoJehova elandaba. Sinasayenza before, sizoyenza namanje. Uke wenza before, uzowenza. Uzowenza la. When Jesus comes into your life, so, when he comes into your life, he doesn't only forgive your sins. You see, that is what has made Christians to be, I don't know, weak. Because bakanti uJesu uzele ezothethelela izono zabo kuphela. No. uJesu uthi nakaqeda ngesono, bese uqala uku-restructure order. Uyangizwa mos? uJesu angaze aphile ngaphakathi kwakho. Bese uletha i-order. Yabona mawusengenalo lephimbo elithi sowukhulume kakhulu, usengakabusi. Funa nale voice ethi ungakusho lokho. Masekabusa yena, kunale voice ethi ungasayina, ungasakwenzi lokho. He's restructuring order. Ngabe ngeke umukele uJesu unabangani, uqhubeke ube nabo, unamanga, akusuye. For 30 years nifuna ukungitshela uJesu bekahamba emhlabeni enganabo abantu abamlandelayo, abangani bakhe bebakhona, bebakhona, kodwa makaqala i-ministry yakhe lithi waqala ngabantu abasha abathole kuJohane ababili. Can you imagine that? Wena uqala uhambo lwakho lokusindiswa solo laba still yibo. You see, inkinga yomngani walomuntu omdala, umsebenzi wakhe ukubuyisela or ukukuphindisela emuva. Ungakhohlwa, yena akathandi lo omusha, yena akabefriendanga lo owuye manje, wathanda loya enaniganga naye, loya enaniphuza naye, loya enanihleba naye, loya asinayo inhlanganyelo nobumnyama. Angibazodi, kodwa lento ephila ngaphakathi kwami seyiyanqabela ukuthi ngihlale nabo. Ayababili, ngithi mina khona la ungayikhona, hayi, inhliziyo ingafuni, inhliziyo nengqondo iyafuna, kodwa moya ophila ngaphakathi kwakho ubatshele uyala moya wenzani. Order. Order. Wena nje ufuna abantu ekhaya bazi kahle ukuthi uma kuDecember abasebenzi utshwala bathengelwa uwe, kodwa uyakholwa uya wena eTops uyofusha i-trolley, uhamba nabo namphuzi, uyobika nini lotshwala, kusho wena babe niyobeka nini, kodwa kuthengwa uwe ngemali yakho. Hlanganyelo yini onayo nobumnyama? Phela isi okunye okusibambezele yilabantu esibabulalayo ngale mali yokusebenza indaba zombuso. You see what? You are nice to people who are naughty. Uzokhuluma lento le. Wena u-nice kubantu abaqabene noNkulunkulu. Wena ukanti umehleka nomuntu oholodela uNkulunkulu kube right, uvulwa nje maho avulwa nje asombuluka. LiBhayibheli lithi khwesha emkhambathini wabantu abahlolodela uNkulunkulu, bese lithi lo omethembayo nomlalelayo uyofana nesihlahla. So mawuhlanganyela nabantu abangazwani noNkulunkulu, kuyaphela ngawe. Wena ungaba sesontweni kodwa uphela, kodwa ube sesontweni inhliziyo yakho sona isabuswa inyama, isabuswa inkanuko yezwe, isabuswa izinto zenyama. Ngiyangizwa kodwa kanti? There are people you cut out of your life. Not because we hate them, but because they are the enemy of your progress. You see, mangabe ingqondo yakho iyisitha kuwe, angangizwa manje. Mangabe ingqondo yakho iyisitha kuwe, I'm telling you, angangizwa. Kunabantu esiphuma kubo. Hayi ngoba sesiyabazonda. Kodwa ukubathwala kuyasibambezela. Khona la singeke sisafika khona ngesikhathi. Hayi ukuthi angeke sifike. Sizofika, kodwa iproblem, izinto zikaJehova zisebenza kanani ngesikhathi. So kunendawo esingeke sikhona kufika kuyo ngoba sihaqwe yinabo na imithwalo, ngoba bese iBhayibheli lahlani ini imithwalo. Umthwalo kuyaba umuntu owuthandana naye obuya njalo ngoDisemba. Umthwalo wakho every time ngoDisemba uyavela and umake sure ukuthi makuphela nje unyaka, "Hello, sengikhona, solo ngabeka icembe," ngoba this person is coming back. Lo muntu akazimiseli ngoba nakuphela uDisemba lapho komhla ka-15 January akasekho, but December uza kulungiselela kuNovember. Lokho phela uNovember athi ngiyeza nawe, noma ublocka le number le uvela ngene. Zamile ukubhala ngaleya, ngabona ungazuthi angemukeleki, bese ngiyavaleleka, sengivela ngale manje, mayizuzu mayidululu. So ufuna indlela entsha yokwenza njani ngokufika. Kune habit, not a person now, kune habit ebuya ngoDecember kuphela. Qala unyaka right, phakathi nonyaka right, kodwa ngaDecember kuba nalento enjenge habit ethi loosen up. Ukwenza lento ethi, "Hayi man, phelile unyaka, loosen up." Bafa lapho. Lokusiza manje singena lapho lapha e-filling station eseyavala, ngizoyithandazela izivulwe, ngithola abantu bashana ngesibhakela. Mangithi ngisabheke lapha, ngibona omunye ushaya omunye ngapha, nangisabheke ngapha abanye bamile bathi mhaye mhaye. Mina ngikhule abantu mabaqala ukulwa bantu bala. Manje ungaqale wenza ungazi ukuthi uyakwazi ukushayana, bakuyeka abangona. Abanye banomkhuba omubi, Apostle Makhosi. When it's December bazizwa banamandla okulwa, futhi le habit ivela ngoDecember. January yimvu yenkosi, February uzilungele, March uyasonta, April i-intercessor, June i-worshipper, July inkosi yama lo muntu lona umnikela ngenhliziyo yakhe esontweni, August inkonzo yabomama uyohamba phambili, kodwa kungaze kufike uDecember sekunento ethi mina ngizonibamba, mina ngiyashaya manje. Lento iza nale spirit saDecember. Ayiveli July, but December iyavela. Why? Usathane akasithandi isiphetho. Yazi usathane akanendaba nesiqalo sakho, kodwa unendaba nesiphetho sakho. Ungaqala kahle, kodwa usathane umekisa sure ukuthi nasifika kuDecember imoshe yonke lento enhle oyenze silokuqala unyaka. Athi uDavide, bheka abantu ababi nabangamazi uNkulunkulu bayaphumelela, bese kuthi kodwa bheka isiphetho sabo. Lesho ukuthi usathana akanandaba nokuphakama kwakho. Ufuna ukubona ukuthi uyofikaphi. So usathana akakuyeka phakathi nendawo, uthi mina amadimoni angesaba, bese December ubuyisa masturbation. NgoDecember akuyise nje masturbation, umangale nawe le nkanuko engaka sivelaphi manje. Umasturbate inkinga uzumangale kwenzakalani manje. Usathane ngalo December, so that noma nga uyafuna ukwewela, nasifika lapha simemezela, we are crossing over because we are pure. Athi wena ungamemezi kakhulu, because uyazi usathane makabamba isiphetho sakhe, isiqalo sakho uqedile ngaso. Uyowuqala njani umnyaka omusha at a high note mangabe ngapha uwuphetha at a low note? So usathane akanendaba. Yazi amaKristu awayeka January, uzobona 21 days fasting, 7 days fasting, abayeke usathane bayibambe. Kodwa manje ngimemezela ifasting, into ebengiyidla amarogo lawa ared bekanela, manje ngiyabona. December yayikhona. Umnyazi aphike ngoChristmas, unamanga phela Christmas ilanga eliyi-1. From Monday ngawufastile kodwa from Monday wena ngo-9, Tuesday, Wednesday, hayi prophet uzosixolela phela iDecember. Uye osibambele akusi Christmas Monday, but Monday bowudla kodwa sithe we are fasting, so ikhulula nini ngeChristmas? Ah, wena bowububulela omunye solo saqala nje le December uthi dedela umzimba, udedela igazi vele nje, iplate akalibheki nokulipheka, ugeyinile manje. Bakuvulwa lapha kuJanuary, uyobajima, yoba lapha endleleni ephola, athi ye ubona ujikaleka semngenele ofuna indlela, phinde abuye, nithi kwenzakaleni? Ilezi zinto ayifaka manje ngoba uSathane isiphetho sakhe ufuna sona. Baningi abantu ababambene manje bafuna ukubulalana, but solo kuqala unyaka solo ba right, but manje sebafuna ukubulalana. Kunokunye December usenza umprofeti, iyamfikela le ngoDecember, so uqala ukuprofetha kwakhe uqala ngoDecember, January up until November uthe ngoDecember iyakhuluma lento lakini. Nethi nje mangikubheka, if you are going through a lot, but uJehova uthi angikutshela ukuthi it shall be all right, kuzoba right. Bambelela, ubambe kuqine. Uma ngale ukuthi beka kuphi unyaka wonke, angeke aqale nawo January, kodwa December uyoba prophet. Ngisho nasekhaya bekenza leyo nto. Kodwa nje lona umthusile izolo noma lona wasutha useprofeta manje, athi kodwa ngiye esontweni, kodwa nje ngithi angisho ukuthi niyangibona ukuthi isimo sakhe asihambi kahle. Wathi hayi bo, kahle bo mfanibela yini manje, ngiyakubona ulahlwe indoda, ngikubheka nje so ulahlwe indoda wena. Hayi bo mfanibela, indaba le nto ifika nini? NgoDecember. A lot of things happen around December. Why? The enemy is fighting against the spirit of finishing, the power to finish. But I'm here to declare that you are going to finish strong. What is all about it? I'm here to declare that we are going to finish strong. I'm here to declare that you are about to finish very strong. In the name of Jesus. Tshelwa yini manje? Sisho kancane uma kuzokwenzeka izinto ezinkulu. No abantu bakhuluma ngathi or bakhuluma nathi, ngikhumbula nje Faith akhala banoMohammed ufundisa imoto, vat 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 vat, hawu kuvalekile, bahamba ngeshayela ngaphandle. USathane makabona ukuthi kunento enhle nenkulu ezayo. Uyangizwa mos? Yazi ukuthi wenzani? Ufuna ukubulala lokuzophela ithemba. Ngoba uyayazi the faith onayo. Ufuna ukuyishaya ngalama trials, ngalama tribulation, so that vele December ube isidakwa. Kodwa wabambelela. Ngakho iBhayibheli lithi babusisiwa abobambelela kuze kube sekupheleni. Lana funa ubambe, ungabambi kancane, ubambe kuqine. Funa ube nenkani yeselesele. Yabona ngoDecember funa ube nenkani yeselesele, uthi kodwa ngeke ngisuke kuJesu. Uyitshele wena ukuthi mina ngiyobambelela, angeke ngisuke kubani? So when Christ is in you, we have to clarify this. There's what we call illegitimate government. So that's the government of fear. The government of fear. The government of lust. The government of witchcraft. Ungaqala ukuthakatha ngoDecember. I'm telling you. Ungaqala ukuthakatha ngo because uthi mawuhlele ubuka bonke abantu ba drive, awudrive. Buka bonke abantu bashada, awushadanga. Ubuka bonke abantu ngoba uDecember bekumnandi usasemncane. Lokho somdala soqala ukubhora uDecember. Mina nje manje abantu badlala umusic. Ngizwa ngathi ngingangena lapha ngithi angikuzwa yini mawula. Ngoba ngibangela umsindo. Ngeke ngisenimehliselani la. Namanje nje ukhuluma nawo sihleli lana, enye into ekulethela yilaba bhamsa ama cricket ungayeni. 11 o'clock baba baby ba. Ungaqala ukuthakatha ngoDecember. Ngoba lapha imoto yesitokfela iyarivesa. Ngapha wabasuka eGoli baqoshiwe, ngisho bathenga izinto, baqoshiwe eGoli, beza ngani ngetruck ukuthi ha bazongena ifurniture, baqoshiwe eGoli, wena uthi kwangena ifurniture kanti baqoshiwe. Ubone ngapha kungena ifenisha, ubone umakhelwane uqedela indlu yakhe ngapha, ubone ngapha umakhelwane uthenga imoto, omunye ngapha umntwana wakhe bathi uyitholile indawo kuphi kuphi, omunye ngapha. I'm telling you, ungaqala uthakathe, because ukuthakatha kusekuthatha umuthi, ukuthakatha kubheka umuntu. So bese ungathi angafi, ungalikhiphi ngomlomo, ungaliphumisela. Imoto athi ayiqeda ukuyithenga ukuthi ngathi ngashayiswa. Mangazi thina sonke nokunye, sometimes sesiyesuleka nokufakaza phambi kwenu. Sengize ngavala nokufakaza ngoba immediately umuntu angafakaza ngento, ngizokuthi next week ishayisile, next week imoshakele. Hayi ngoba nina niyathakatha, kodwa kunemimoya elindele ukuthi kufakazwe bese iyabulala lento. So I stand as a prophet now: nothing will hold your testimony. I speak as a prophet: nothing will get hold of your somebody shout, "I will testify." The government of poverty, ungavuma ukubuswa ile demon lenhlupheko. And ngatshela abanye bakwata, mamthandi, ngathi ukuhlupheka akusinga lenkathi ulala udle ipalish or ipapa lehabish. Ukuhlupheka kuqala ngalenkathi izinto uyibona ukuthi ezakho, bese uthi, "Ey, ngiyesaba." Yangena ngihlupheka lokudla ipapa lodwa, ne-six gani, ngoba i-six gani siyafaka yonke indawo, ne-six gani, ipapa eline-six gani, udle lona lodwa, usho ukuthi uyahlupheka wena. Inhlupheko iyaqala ngaleli langa wena uzitshela wena ukuthi ngiyahlupheka. Uthi uyahlupheka kodwa ulala endlini, uthi uyahlupheka usalala udlile. Uyimemezele lento kule atmosphere yakho, ize le atmosphere ijwayele ukuthi siyahlupheka. That is why people end up under the government of poverty. Why? Basihlanganisela abantu abahlupheka ngisho namlume. You see, what you say you will always see. Yonke into ikhuluma izokwenzeka. If I came to Paula and I said to myself, "La Paula, I will fail here," do you think I'll be here now? But I said to you, ngibe phambi kwenu first time siyowenza i-worship night, ngangitshela ngathi siye emakawozi, bantu bayeza, babona abanye bangibuka so. Second time ngathi bayeza, babona abanye bangibuka so. Third time ngathi bayeza, kuze kuza nama-twins. Manje ngilandela ama-twins ku-women service, ngilandela nombukiso, ngoba ngathi bayeza. Bathi abanye, "Hayi, dala." Basho bathi, "Hayi, ama-artist ayeza." Bangeza, thina kweza, bagcwala abantu. Namanje ngutshela lokho, ku-2026 awuyiyeke le nto yokubuswa i-government ye-poverty. You see, le ndaba kuyitshela ukuthi "I can't drive," yiyo le kubambelele. You see, ungaba nayo ikari ungakwazi ukudriva wena, kodwa ufundele ukudriva nekari yakho. Abangizwe labantu labo, wena wahlala endlini ungakwazi nokuthi ungasazi nesitini ukuthi malini. Unemanga na? Uthe uzalwa wazalelwa kuphi? Endlini. Kodwa manje yini lekukhalisayo? Ngoba okunye kumemezela, "It shall be mine, it will be mine, it must be mine." Nase ungene kule level yami nge-radical faith, uvele uthi, "It is mine, it is." Mina ngashuta nge-G-Wagon, manje mase ngiprofetha ku-one on one, kuza abantu abadrive ama-G-Wagon. Abangizwa la, you see, nawungezi ku-one on one ngawuyizwa le nto le, kodwa bezayo bayizwa le nto le. Mina ngaqala ukukhuluma ngama-Porsche, ngiyangizwa nkosi, ngakhuluma ngama-Porsche, ngashuta nama-Porsche. Bantu manje abadrive ama-Porsche, bangibeka i-one on one, bayipaka lapha ngaphandle. Ngibona abantu balokhu bedlula ngacela ngikwaye, bayithi bathi, "Uprofethi kanti usivulela nini?" Bahlale bangilinde, bese laba bahamba ngey'nyawo badube, kodwa laba bahamba nge-Porsche bangilinde. Mina ngizoliyeka mina le nto, uyayikhuluma ize yenzeke. Usho manje uze usondeze eduzane nayo ize yenze njani. Mina I am a living proof ukuthi into uma uyenza, uyikhuluma, uyiphile, yenzeke. I am a living proof ukuthi yazi lento uma ungayisho yenze. Ngimtshelile ngathi siyezulu, abaye bathi, "Hayi, ngeke alithole izulu." Ngathi siyeza, safike sangena izulu. Ngangitshela sifuna ihola, sathi siyehla, bathi abasasifuni. Sathi siya kwenye indawo, bathi abasifuni. Sathi siya kwenye indawo, bathi abasifuni. Ngathi kodwa indawo la siyongena khona usezulu. Buka manje, sina every Friday sikuphi? If mina ngiyikhuluma yenze. Ifaith yami, qala uyisebenzise ifaith yami, sibone ukuthi izokubhekaphi. Somebody say, "Lord Jesus, teach me to do things by faith." Abekho abantu by faith. Yes, God. So the government of poverty, uyisuse nje lento. The government of poverty. Kunezinye izinto ofuna uzi-screenshot, uzibeke. Bese uphela ukuyazi-check nje. Sekumnandi manje noma website kunala bathi wish list. Maku on sale lento yakho, bakukhumbuza bathi lento wayifaka wish list ikuphi, i on sale, hambelani. Hawenze njani? Some of the things you must keep. Uyakela lokuthi ah, ngeke lo, ah, ngeke lo, engakubona kumalumelo shothi kudulile. Ha, imali engaka, ngeke labo, ha, baxosha into zakho. Labo ngeke mina ngibe nalo. Yiyo le ndawo ecosha ini? Into zakho. Khona abantu enafunda nabo bahlala endlini ezinkulu kunalezenu. Why? Bathi mababona indlu enkulu bathi, "I will live in a big house like this." And they are living there well. Now you can do it too. You can do it too. Somebody shout, "I can do it." Ngizana nje ukuzokuboosta ukuthi hey, you can do it. You can. Number 3, history. Any government ebhedayo ile history. Emuva ubaba, umama basekhaya abakake bayenza lento iyoqala ngami. Yo. You are a brand new door. Start. You are a brand new door. Start. Iqala ngawe la. And mawuvula lo mnyango ungacabanga ukuthi uyothola kune tar road. Baba, uzothola ihlathi. Because akakho ekhaya oke wayehamba le ndlela oyihambayo. So mawuvula vula umnyango, mawuthi ayiqala lento, uyothola into ongayazi. Uyojikela, uzojikelwe abantu basendlini. Kona usakhaniswa abantu abangaphandle, usazojikelwa abantu abaphakathi endlini ngoba uqala uhambo olunjani? Olusha. That is why I need start something new. Nako mina ngithanda into emalula. I'm telling you the truth. I don't like easy stuff. I want him to no ngitshela ukuthi kumalula nabana ngayenza, ngivele ngiyeke. I want something tough. I want something tough. Ngithi mangiyenza, I'm a record breaker. Mangiyenza lento bavele basho bathi, yabona ke uNkulunkulu usebenza kanje. Ngiyakizwa mos. You must be a reason why people have faith. You must be a reason why people use their faith. Stand out. Stand out. Do things with level of faith. Jesus came to this world and he told people, "I am God." Awukwazi bantu wena. Ungatshela abantu ukuthi uNkulunkulu wena. "I am God." Abamethembanga ngisho ahambe phezu kwamanzi. But ayena uNkulunkulu. Akahamba phezu kwamanzi. Kodwa akayena ubani? Did he stop? No. He continued. Why are you stopping? Because when you are a breed of Christ, yini ekumisayo manje? Calamities will come, perils will come. You will lose people who were cheerleaders. Ayikho into ebuhlungu njengokulahlekelwa yi-cheerleader, umuntu ebekakusupporta, umuntu ebekahamba nawo, umuntu ebekakufuna phezulu, afuna ukukubona ulapha. Asuke nje uSathane athathe yena. Noma uJehova asibizele yena. Hayi noSathane, uJehova nje asibizele yena. Usala uyi-one. Ungakhathazeki noma sekunjalo, khumbula nalomuntu wahlangana naye ngoba uJehova wanihlanganisa. So umsusile, wayamsusa ngoba lesikhala sakhe siyovalwa ngomunye, kodwa kwamanje sibanjwe uJehova. Kodwa kwamanje sibanjwe ubani? UJehova. So don't cry over what you have lost this year. Cry over the versions of yourself you limited yourself from becoming. Into kumele uyikhalele yile imposter ofuna ukuba yiyo. Waba less than who you were supposed to be. Nine ekhalisamo. Because I ask myself, what if I gave it all? I gave my all. Kumele umesaba, kuba ngesabanga ke. Kuba ngesaba. Next year akuyekele kwenza izinto wesaba. Start something big. Uqala into enkulu kulo nyaka ozayo. Into enkulu nawe ukuthi oyiqala usho ukuthi ayikhona. Bengikhona lento. Bengikhona lento. But God will help me. Sikuphi isikhathi saNkulunkulu mawungasikhonela wena uyi-one? Ngiyakubuza mina manje. Mawungathi wakhe one room nje, uJehova uzongenaphi? Khuluma nami. Wakha ini? UJehova uzongenaphi? UJehova ngathi ungangena ivakashi. Uthi uJehova uzongenaphi mawakhe? Build something now othi mawuyakha ubone ukuthi ayikhona. Susa i-foundation ye-seven bedroom. Kodwa uphakamisa ikamera eliyi-one. Confuse izitha. Makuvuma uvule, next year uvuselile. Following year uvuselile. Leyo lento uba umondlana umfakazi wami uyakhona. Uyiphakamise emakoneni lento, uyiphakamise phakathi, phakamise, kodwa uphakamise le, ubuye uphakamise le, ibuye ibe perfect into. You can fix your life. You can fix your, but there's another way to do it. Kunabo cash build manje. Ungazihlala emkhukhwini wakho kanye nekhadi. Uvele ufike nje lapho, ufake imali, ufake imali, ubanikeza iplan, bakutshele ukuthi hayi, kuzodinga ithini engaka, kudinga ini engaka, ini kwakho nje ukufaka imali. After 5 years bathi sokuyasonta, 5 years zonke akubonakali next, kanti abazi ukuthi 2026 uyoyisusa phansi, bathi yena emawindini bayibona iphakade, bathi iroof iyomshaya, bayibona ivalele, bathi ngeke ayifake ifurniture, bayibona uyifaka ngaphakathi ifurniture. That's what we're looking for. People will be like bamboo, like the bamboo tree. Bangabonakala isikhathi, kodwa la bavela khona bavela nento enamandla. Mina ngifuna uhambe nami, Nkosi yami, ningiqolele. Abanye bese bathi ngi-rude uma ngifika la. Mina ngifuna uhambe nami, uthula isikhathi ne, kodwa uma uvela, uvela ne-cricket nala bathi spider. Ethi ba ispider noma ungazibhamisa ebusuku, sivele nje sithi ba, asinakhala, asithi sinde ba, siphelele khona la. You mean to tell me you have walked with the prophet for how many years? 5 years, bese uvela lento ezovela ithi ba. Samenze ekhaya vele nje njalo uma ngiceda ushumayela ngisuke sengisoka. You can't tell me ukuthi uhamba no-prophet unyaka wonke or 4 years wonke, mawuthi ufuna i-course, ufuna le emalula, le vele ithi shushu, seyiphelile i-course yokubhala, 2 weeks phethe certificate, sengiyakwazi ukubheka. Mawe gogo room bekazofundisa ukubheka, awufuna ugogo room la ngakhona, but gogo room ngicela ungifundise ukwenza njani ukubheka. I'm not saying ungasifuna certificate yokubhaka, but there is things yokubheka, there are things, man. Mawuqeda zokubheka, funa ikhompyutha, ukuhlale phambi kwayo, ufundele yona, but then there are other things ongazenza. Ngiyangizwa kodwa there are bigger things, there are bigger. Ngiyafuna ukudibana nawe next year ufaka ama-tiles. Next year uthi nje sengiqualified mina, ngiyakwazi ukufaka ini noma ngiyakwazi ukupeyinta. Mfundisi, noba like i-toilet nje, bengicela ukunipendela le toilet, wenzeke lamakipiloshi akho lapha, ngibuye mina ngithola abanye bavale, kodwa nje sowupendile, kodwa wenze njani wena? I'm praying for you. A child was born, but a son was given. When God wants to give you to the world, gift the world with a gift like you. I'm telling you, ngeke akulethe ungaphelele. He will prepare you, polish you, and present you. So masingakuveza ubaba njengoba siku-project 26 next year, sivala project 25. Nakakuveza next year ubaba, uyobe uyi-final product. Noma phambi kwabantu bayibuze ukuthi akuyena lo esambona kule video ya prophet bamkhipha idemon lo, uthi that is before, nangu after. Ube phambi kwabantu ubatshela ukuthi mina ngike ngawa every time kukhishwa amademon, ngike ngamanifesta every time kukhishwa amademon, kodwa manje I have scrolls from above. Ah, abangizwa laba. I have messages from above. I have been made into a disciple. Right now I'm a commander of this territory. Right now I'm a commander of such a disease. Mangima la, i-migraine headache iyahamba, iyangihlupha lento le, kodwa manje I'm above it. Right now it is under my feet. God is making you a giant slayer. God is making you a giant slayer. God is making you a giant slayer. You will emerge as a son. You will be great. Your faith will start fires. Your faith will attract favor. Your faith will work with your anointing. Your faith will lead you to a high level. You will be great in 2026. You will be great. Somebody said, "I'm finishing strong. I'm finishing strong." Shout with me, "I'm finishing strong." Angifuni uphelelwe amandla. We're finishing strong. Asinandaba nento abayishilo, abayenzayo nabayiphonsile. We're finishing strong. Angeke sikugwabe. Ah, abantu angeke sikugwabe. You are not dying. You are not ending this year with bad news. You are ending this year with good news. Ezinye izinto obosolo uyilindele, they will come. In the next 72 hours kuyobe kuyimpendulo. Calls of the calls, messages of the messages. In the name of He will restore to you all the years that the cankerworm has stolen. Ubaba will restore all the years that the cankerworm has stolen. In the name of Sesizalele mnikeze igama uthi uEmmanuel inkosi nathi. Emmanuel will go with you. Emmanuel will equip you. Emmanuel will lift you. Emmanuel will lift you. Emmanuel will cause you to leap over walls and go through troops. Emmanuel will make you great. Somebody shout, I receive. In the name of Ibale inyawo zakho sesiyahamba. Do you have a pen and a paper? Balaba Santa Kaba. Zevadera Hasogabale. Namhlanje Friday. Crossover what nini? Nini? Wednesday. Wednesday to Thursday. Ephepha libhala manje ngicela ubhale phansi. Everything you want to live this year. So that masidibana mhla ka-31 uliphethe ngesandla sakho. Write it down. Whatever you want to live kulo nyaka lo. I want to live in this side. Mangabe unefoni iphepha ungalibhali bhala efonini yakho uma ufika endlini uzoyibhala ephepheni lakho. I want to live this kulo nyaka. Funa isisale ngapha le. Izinto ezikubambezele kulo nyaka. Nezinto ebekade zime endleleni yakho kulo nyaka. You know them all. Uzazi one by one. Ngibanjezelwe lo. Ukuhleka nabantu abangahleki nabo. Ukuhlala nabantu abahlala ngami. Ukuzenza muhle kubantu abangazwani nami. Ukuzwelana nabantu abangangizweli nabanganazwelo. Ukuzenza umuntu omuhle kubantu abafuna ukungenza into embi. Ukufukamela abantu abayinyoka. Ukuhlala nabofetela iBhayibheli lathi asibanyathele. I have hemmed around people who hate God. That is why. Ngibe ngibambezeleke ngalo ndlela. But namhlanje I want you to write it down. Athi David, I write all my supplications. Then early in the morning I will present them to my Father. Ngiyangizwa kwakho. So nge crossover siyobe sipresenta nje sithi lokhu akusale ngapha. Lokhu akusale. Lokhu kunikeza ithuba sokuthi Monday, Tuesday, Wednesday ubufastile. Because khona kumele sikushiye. Angeke sihambe nako konke. Ngakho iBhayibheli lithi lahlani imithwalo. So lento umthwalo uyayazi. Yabo lento yakho yokuthandana nomuntu ongakuthandi. Umbekezelele umuntu ongakuthandi ongakufuni. Hayi, funa isale 2025. Funa isale. Lento yokuba nombona uma ubona omunye umuntu aphumelela. Funa uyibhale phansi kumele isale. Kumele isale. Lento ekwenza ungabajabulela abanye abantu kumele isale ngapha. Lento ekwenza ukuthi usizo mawunalo ufuna nje umuntu aguqe phansi azalale ngesisa kucela ukuthi umsize kumele isale ngapha. Kumele isale ngapha. Because once you stop helping others, it will be hard for other people to help you. Ngiyangizwa kwakho. So okunye kumele ukushiye ngapha. Okunye kumele ukushiye kuphi? Okunye kumele sikushiye ukuhogela. Uyayenza ndoda akukhulunywa nangawe, akukhulunywa nanawe, kodwa indlebe yakho seyalogwaja soyayilula, uhogela indaba zabantu, awuyizwa nokuyiphelisana. Elenze njani? Enye into ebuhlungu kumele siyishiye ngapha ukuhalela into zabantu, being covetous, to covet. Omunye uzayihalela azayicela, ayicela uzumphe. Being covet, but it's covet, it's a sin futhi according to the book of Exodus. Uhale bathi ungayihalela nje nombongolo yakamakhelwane. It's one thing to be inspired by your neighbor, but it's another thing now ukuyihalela. Abanye baze bayithandazele ukuthi ungathi ungabapha yona. Mangadibana namavela ngiphe yona nje. Avela ilahlele kimi. They don't even have to ask you. They don't even want to ask you ukuthi Nkosi yami wenze njani ukuze ube nayo. Bahalela nje ukuthi ubaphe and angeke bayiphathe kahle into abayithole malula. Easy come, easy goes. Angazi ukukhuluma nobani. Khona kumele kusale this side. Yabo le ndaba yakho ungayikhuthaleli impilo yakho. Kumele isale this side. When it comes to your life, you are too lazy. Some of you nithanda ukuzibeka emva ngoba ngithi uma nisibeka phambili bathi abantu hayi noma une-pride. Akuyona i-pride. If ungazibeki in the forefront, no one else will do that for you. Funa isale ngapha lento, uba umva kwezinye wena, imali yakho kusebenza wena, kodwa ihamba yonke, usale ne-R5. That is why you hate your job, because yonke imali yakho uyiphonsa kubomakhelwane, uyiphonsa kubantu abavela bazoyiboleka. Awukaze wayi-enjoy even this year ngoba ubhizi usibeke le. Ah, the devil is a liar, the devil is a liar. Sala ngapha le, sala ngapha le yokungaqolisi, isala kuphi? Ngapha. Yokungaqoli isala kuphi? Ngapha. uNkulunkulu lomoya nje ukuhamba namaduku abanye. Lo muntu wakuphoqa kune-COVID, sifake ama-mask. 7 years later solo, 5 years later solo. Funa isale ngapha le, funa isale kuphi? Ngeke lunge sihambe nemisebenzi yenyama. Ibhayibheli lithi thina siney'thelo zamoya, hayi umsebenzi wenyama. Nalo manje uthi ngoDisemba wona sofuna ngathi ungaphosa iwayini. Funa usale namhlanje, usale ngapha. Ngathi nje ngathi halamse iwayini eliyi-one, uJesu washintsha amanzi aba iwayini. Funa lento leyo ishiye kuphi? Ngapha. Moya wokuphuza nje angenzi kakhulu, ngithi nje halamisa iwayini, uzenza ikholwa elidakwayo. Funa isale ngapha, funa isale kuphi? Ngapha. Omunye uma ufuna usale ile ungakwazi uku-appreciate lokho kuncane bantu abazamayo abakwenzela kona. Ayikho ebuhlungu nje ukuthi ukhandleke, ekukhandlekeni kwakho ubuye nesinkwa, mawuthi umuntu umkhiphela isilayi, ubuke ngendlela sibuka ngayo, uthi kubeke ngaye ngale loaf yakhe. Hamba phela la uyosebenza, uyokhe yakhe loaf. Bonga lokho phiwa. Some people do not banikeza into uma ngathiwa lo muntu ukwatela ngoba yilo abakamkhumbula abamaziyo, ukhunjulwe yimi engingama, but umbona umuntu ajaja lento. Sometimes it's money. Nimnikeze R50, hey, nini R50? Abanye bayibhali nange-hour. Ningabi R50, umuntu othi masimnikeze R50, ngenzele nge-R50, ilethe, bring it back. Mina vele awudlali nami kanjani. Noma ungabonga izinto ey'ncane, bonga, appreciate, appreciate. If imali njengabo R5 ayinakeki eShoprite nabo-Woolies, nobake bayazithengisa izinkwa, bake bayathengisa amanzi, because some of the things they sell there, they only profit R1. In some they profit 30 cent, but they keep on selling them. That's what the 30 cent count, every cent count. Niyangizwa kodwa? Appreciate. Abanye anikwazi uku-appreciate abantu enihlala nabo. Funa isale ngapha lento ngoba nilahlekele. Awunayo omunye usese ngaphandle kwalowo nayo. Lokuhlezi nilwa nje onke malanga, funa kusale ngapha because angazi ngibangani. You have only one sister, uyi-one. Omunye usisi wakho wokuqala, wokugcina, akezwani naye lo wokuqala, wokugcina abasezwani. Mina makulo vela ngifuni, angimfuni, noma ngavela ngapha ngibheka le. Abakhona ngisho ukuhlala endlini eyodwa. Yosola one day because bonke labantu babiza ngabafowenu ngaphandle, mangathiwa a touch becomes a push, bazokukhomba. They will leave you, but your family will always come for you. Ngiyangizwa lokho? So appreciate abantu ohlala nabo, appreciate amandla abazali bakho. Ayikho into ebuhlungu njengokusebenza, uthi uthengela umntana iteki, afika libambe so, athi angeke ngiyigqoke lento le. Hey, oh, mandariana mahasa mba uNkulunkulu uthi awukhulelanga la ngakhula khona. Uthatha isikero manje sifakwe sibhekiswele, noma kuthathwe le teki linikezwe omunye, liyakunela, liyakunela, uyalithanda. Wathi lo uyalithanda, uzoyibona impahla yakho igqokwe womunye kodwa beyithengelwe wena. Uyafundiswa ukuthi impilo, you see, there are things you order in life and not get. Uzi-order but uzozithola later, but okwamanje useva loko nako. Bonga lokho o mbongo noJehova futhi uthi he has kept you alive. Njalo wena soqala lonyaka nawe kuJehova uyokhala, ayisale nto leyo. Ngenzeni mina uNkulunkulu kuwe? Ngenzeni uNkulunkulu kuwe? Ubuyeke wangizwa ini yaNkulunkulu? Every time you pray, sometimes you have to go to God and thank him, praise him for life, eyes that works. There is no disease again. Abanye banezifo zona zadiscovereka manje ziqala ngabo and odoktor abazi bazilungise njani. And babalula amalanga 3 months, 3 weeks bahamba emhlabeni. Wena awunaso uyaphila. Wena awunaso wenza njani? Thank God for that. So don't thank God for the house uhlala kuyo. Ngoba nje indlu uNkulunkulu. Indlu. Ingubo zami kuzona zaseVolps ngizithenga amaNdiya kodwa nginengubo. Lala ngimbathile. Ngembathile angahlubuli. Impahla zami zona zamalebuli kodwa zintsha. Kodwa zinjani? They are new, they are brand new. I have to wear them. Ngiyakizwa kodwa. Some of the things you can't afford but uNkulunkulu ezinye uyakunikeza. Okunye ngeke kuvele kuyi first hand, okunye kuyovela kuyi second hand. Bonga. Ah vele nakufika la amen awukhona. Bonga. I thank you Father for this. You see now, ngoba umama ngenza uNkulunkulu akhe abantwana. Iphelele lapho. Akuphe nje ini bese kuphelela kuphi? Akakuphe ama engineers, akakuphe odokotela, akakuphe ama leader, ukuphe ini nje? Bonga lokho. Ukuthi abasebenza seriti kodwa at least uney'ngane, unabantu abathumayo esitolo, unabantu abagijimayo egcekeni, unabantu abakhona ukukubambisa ukuthi abasiodokta abafundanga kodwa uney'ngane zakho. Bonga lokho. Because ube lokhu under appreciate abantu bakho, ube lokhu bacomparisha nabanye abantwana. Niyababona bosibani, yibo ke abantwana bese baqala ukuloya. Laba obacomparisha nabo bazoqala babaloya, bazoqala babazonde ngoba wena njengomzali ubacomparisha nalaba. Thina sakhula kwakunamanye amantombazana amabili, angifuni ukubabiza igama lawo, awu-two. Yeah. Yo, awu-two angahlabelelo kwala, angahlabelelo kwala. I'm telling you, saze sasho nathi uyabona nkosi yami njalo buka abantu benzani naba ke abantwana abakholwayo, hayi nina. Yeah. Manje sesikhulile sesiyababuka nikuphi abantu sababuka ngehleli right, sibabuka ngehlelo yokulimala. Appreciate abantu abakho. Ngiyazi report umntwana uyibambe so wayibona wangayithandi. Yafika lento ukuthi ungathi ngabe ungamshawuza umbulale, kodwa khumbula uphila naye, khumbula uphila naye. Nawe wawufunda ufeyila, nawe wawufunda wenza njani? Ibuka ireport yengane bese uthi you will do better next time. Wayiqinisa ivoice kodwa phinda bese uyayimotivate ingane, ungase uyayibreka. Hayi vele wena awufuzanga mina, wafuza uyihlo. Bonke nje babobabakho vele babheka idomu zonke, angifuze mina, engifuze mina. Ish, buka i-report yomntwana, appreciate the kid. Ngisho ngoba kulo Christmas nibammoshile abantu abenu, nibalimazile abantu abenu, bathi abajabula abajabulela iChristmas nabakhumbuza ukuthi bafeyilile. Next year uyobuya next line uthi mfundisi uqala ukubhema ufakwe wuwe, mfundisi ufuna ukuzibulala wenziwe wuwe. Because some of the words abazali abawakhulumayo aba-understand ukuthi ahlala ngaphakathi kumntwana, ahlala ngaphakathi angafuni nokwendlula. Ngithi noma ngihleka naye umzali wami kodwa ngikhumbule ukuthi akangithandi mina, uthanda uLydia, hayi mina, uthanda uLydia. Because sibantwana siyamazi umntwana umzali amthandayo. Noma sifuna something kuma sithumela usibani ngoba uma uthanda usibani. Masifuna into kubaba kodwa sithumela ubani ngoba uthanda ubani ubaba. And that is wrong as a parent. Appreciate abantu bakho. Appreciate abantu lena ke kwaba bekade ngigcine ngayo. Ake seniwathanda amadoda wenu. Love your husbands. Love your husbands. Thandana amadoda wenu. Ukuthi uyasonta, uyakholwa, ukhuluma ngama tongues, akukunikeza igunya phezu kwendoda yakho. Love your husband. Yes. You see, mangifika la angimfuni amen. Ngifuna uswate njengoba uswata manje. Love your husband. Akathenganga ngoChristmas, akenzanga ukhumbula ukuthi kubhekwe yena ekhaya. Kubhekwe yena la akhe khona. Kunabantwana babafowabo bafuna ukuthi basizwe ubani? Uye. Kunabantu abakhe. Uye yonke into ibheke bani? Appreciate your husband. Khona abanye abafisayo ukuba namadoda. Uyani? Wena unaye yakho. Uyayiphatha nje. Kwayiyani isaka lakotini. Uyaliphatha nje uyithi nje. Uyithi uyokhala inyembezi. Nokuze sonke nje namhlanje ubuyele emva into ozoyitshela yona. Lesengitshelwa ngawe nje uprofet uzongitshela ngathi ngihloniphe ngihlonipheni mina wenza so. Ngihlonipheni mina. Izohamba le ndoda. Hlonipha umyeni wakho. Phela hambe nesontweni babheka phansi abantu abanye baphelelwa amandla bahlala phansi. Iyasinda le nto engisho manje. Appreciate your husband. Indoda yakho ihloniphe. Angikhulumi kuthiwa ikulobolile. Appreciate. Abasalotsholwa abantu kulamalanga. Abasalotsholwa. Nakuthiwa nje kulobo hawu ke wathi ukufake nendandatho Jehova. Noma uphakamisa isandla soyo esontweni kuyabonakala ukuthi hayi lo. Akusingumisi lo umnisisi. Appreciate that husband. Ngiyangizwa kodwa appreciate. Ungayenza indoda yakho ihlale ngaphandle. Uhlale endlini wena ube inkanyamba. Baba zahlala ngaphandle alwele ukuthi ungathi ungaba mnyama. So ufunda nencwadi yegeography omdala kangaka. Manje njengabantu abadala benzani baba? Hayi ngiyasikhumbuza nje. Ngiyasikhumbuza. Usikhumbuza ngegeography ngoba uyahlupha lapha endlini inkanyamba. Makathi uyavela nje emnyango isipoki sonke sisitsha. Makathi phamisela inyawo striking pot. Kumele bebe bekhalele nemayonnaise. Angiwadli mina lamafutha la ngaletha. Amaklabishi wona siwadle kakhulu la khaya. Oh kodwa mina Love your husband. Love your Love your husband. Love your husband. Thanda indoda yakho. Appreciate. Niyazi ukuthi abanye vele kumnyama inyoni. Usabheda la kufika la ku husband. Wathi uJehova ngeke akunikeze uhusband umfowenu ungakwazi ukumhlonipha. Usazokutesta lapho umuntu baba. How do you treat men in your own family? Njengoba nje uzonda bonke bakule side la bobaba khululeka husband akezi vele. Uyohlangana nalabantu bani ekuthiwa bani ama kodwa yini lento umsebenzi omncane betoho yini abantu ama peace job. Uyodibana abantu abazothandana nawo one week kuphela, one week kuphela, one week kuphela. Love your husband. Hlonipha nabobhuti wakhe ekhaya, baphathe kahle bafowenu. Bangakhali ngawe. Bangakhali ngawe. Abanye hayi ukuthi abafowenu bayabheda impilo eniyiphilayo ebenza ukuthi banihluphe. Ngoba nawunobhuti ophilayo ekhaya ngeke avume ushintshe amadoda phambi kwakhe. Angifuni amen wakho. Shwata njengoba uswata bengisesiyahamba manje le ndlela ongibuka ngayo ithi angingene. Your brother mhloniphe ekhaya. Ngiyamazi yena ubhuti yona wasekuphakela uthatha ibhodo hamba ohlala naye ekamereni. Kodwa nje akusho ukuthi mzonde ngale ndlela osomzonda ngayo. Mhloniphe ubhuti wakho because it activates a certain atmosphere between you and men. Between you and lift up the right hand. Ungakakwati. Omunye uzovula uzone out. Christmas wo, le ndoda isho kanjani? Christmas wo, Christmas wo. Akafuni nokungizwa. Christmas wo, Christmas wo. Kanti Nkosi Jesu. Thank you for your son, oh God. In Jesus' name. Somebody shout amen. Sithayile izandla baba. Let's take a look back. Let's take a look back. Sithayile izandla nkulunkulu. Ubani ongenayo indlela ye-crossover? Mamsandla sakho. Can I have ushers please?